tikupanga reporting tipange reporting ngati kuti anatituma ifeyo tikapereka uthenga personally kwa Madam Mary Chilima. Pali mafunso ambiri amene akubwera patatuluka ripoti la Commission of Inquiry. Anthu ambiri akuzifunsa mafunso, koma mafunso akumapitirizika kuonjezereka siku ndi siku. Musiku la lero ndikufuna ndikupaseni listi ya zinthu zimene zadodomesa anthu mu ripoti limene latuluka lija. Chinthu choyambirira chimene timafuna tiunikire ndi funso lakuti ndi chifukwa chiyani president wa mpingo wa SDA watuluka mu komiti ya kafukufuku wa imfa ya Chilima. Iyeyu watula pansi udindo pa kafukufuku amene ankachitika pa Commission of Inquiry wa imfa ya Achilima imene inachitika pa 10 June mchaka cha 2024, imene inaphesa Achilimawo kuphatikizaponso anthu ena 80. Koma funso ndikumati chifukwa chani mkuluyo wazitaya. President wa mpingo wa Seventh Day yemwe ndi Pastor Tony Nyirenda anadodomesa anthu atatuluka mu komiti imene inkapanga kafukufuku wa imfa ya Saulus Chilima ndi anthu ena 80 omwe anafa pa ngozi ya ndege mu nkhalango ya Chikangawa m'boma la Nzimba. President wa SDA anakhala nawo mu komiti kwa kanthawi ndithu mmene komiti inkapanga kafukufuku wake, koma kenako mkuluyo adakana kulemba nawo ripoti la kafukufukuyo lomwe ndi la ngozi ya ndege imene inaphesa Saulus Chilima ndi anthu ena okwana 80. President wa dziko la Malawi Lazarus Chakwera anasankha Pastor Tony Nyirenda ngati mmodzi mwa makomishonala amene apange kafukufuku ameneyo, koma Mr. Nyirenda anatula pansi udindo wake mkati mwa ndime. Kutula pansi udindo kwa mkuluyo kunausa manong'onong'o pakati pa anthu ena ponena kuti mkuluyo wakakamizidwa ndi mpingo wake kuti atule pansi ntchitoyo, ndipo anthu ena akuti mkuluyo anaona kuti kafukufukuyo akukamba zaboza, ndipo mkuluyo pofuna kusamala chikumbumtima chake anatula pansi udindo. Pali mafunso ochuluka makamaka pakutula pansi udindo kwa mkuluyo. Inunso muli nawo ndipo mwina mukuzifunsa kuti kodi president wa mpingo wa SDA anatuluka mu komiti yopanga kafukufuku chifukwa chani? Mwina anaopsezedwa, mwina ndi chikumbumtima chake, mwina ndi kumpingo, kapena mwina ndi kubanja lake amene anamulangiza kuti atule pansi udindo mu komiti imeneyi. Apa aliyense ali kakasi. Komabe upanga kakasi kwa aliyense zikubwera kwambiri, mwinanso chifukwa chakuti izi zikupanga sensi, mwinanso chifukwa chakuti zimene ripoti ili linatulusa pa 14 December mchaka cha 2024 nthawi ya 5 koloko madzulo mpaka na 10 koloko usiku sizinasangalase kwambiri Amalawi. Komiti imene inakhazikisidwa ndi Lazarus Chakwera kuti ifufuze za imfa ya anthu aja idatulusa ripoti lake, ndipo tiyeni tingoona zimene ripoti ili linafotokoza. 1. Akuti Achilima ndi anthu ena 80 anafa mu ndegemo, ndegeyo isanagwe pansi ayi. Number 2. Ati panalibe magazi aliwonse pomwe ndege inagwera, komanso ataiza matupi a anthu amene anali mu ndegeyi, matupi onsewo analibe magazi olo mikozo, choncho zikuonesa kuti anthu anafa koma ndegeyo ili mmwamba. Akuti ndegeyo sina yake olo malo amozi, ngakhale munali mafuta okwanira maola okwana awiri, ndipo izi zimachitika kuti ndege za mtundu umenewu zikagwa sizimayaka pafupi. Kafukufukuyu anapezanso kuti mapepala a oyendesa ndegewa anali atachita expire. Izi zinachitanso contribute pa ngozi imeneyi, makamaka pa factor ija imene imatchedwa kuti human factor. Anapezanso kuti Achilima anali ndi 5 miliyoni kwacha imene anapasidwa ndi boma kuti akapepese ku maliro a Araf Kasambala, koma ndalamayi inasowa ngakhale ndegeyi sina yake pena paliponse kapena malo ena aliwonse. Akutinso
mmodzi mwa omwe anali mu ndegeyi foni yake inazimisidwa pa nthawi ya 10:26 kapena kuti 26 minutes past 10 mmamawa pamene ndegeyi inagwa nthawi ya 16 minutes past 10 mmamawa. That means kuti foniyi inathimisidwa 10 minutes later ndegeyi itagwa. Kumbukani paja kuti onsewa anali atafa kale pamene ndegeyi imagwa. Akutinso zoti ndegeyi inafika ku Mzuzu ndi zaboza. Izi ndizikususana kwambiri ndi zimene achakwera anayankhula nthawi ya ngozija itangochitika. Number 8, akuti ndegeyi inali yabwino lomwe imene inalibe vuto na lililonse malingana ndi ripoti la asilikali a Malawi Defense Force. Pa namba 9, achimwendo banda anali nawonso pa mndandanda wa anthu okwera ndege koma anawuzidwa kuti asakwere chifukwa ndegeyo yazaza. Kafukufukuyu anapezanso kuti ndegeyi inasintha msewu wake imene imayenereka kudusa popita ku Mzuzu. Pa namba 11, kafukufukuyu anapezanso kuti oyendesa ndegeyi ndi anthu akulilongwe amalumikizana, ngakhale kuti kulumikizana kwawo kunali kwa apo ndi apo. Akuti chimene chinagwesa ndegeyi ndi nyengo yachifunga komanso mashawazi. Pomaliza auza polisi kuti amange wina aliyense amene aziyankhula kuti Chilima anachita kuphedwa. Anthu ambiri tikuzindikira bwino ndithu kuti nthawi zambiri kufuna kuchita silence anthu amene ali okhuzidwa amene akulira mwa njira ina kumakhala kolakwika chifukwa timati musiyeni olira alire mmene angalirire. Olira samugwira pakamwa. Koma mafunso awiri akuluakulu ndi akuti ndi chifukwa chani a Tony Yoram Nyirenda T.Y. Nyirenda, president wa mpingo wa Seventh Day Adventist Church, anatula pansi udindo pa nthawi imene komishoni inali mkati. Funso lachiwiri ndilakuti ndi chifukwa chani komiti iyi ikufuna kuti boma lizimanga wina aliyense amene aziyankhula kuti Chilima anachita kuphedwa. Kumbukirani kuti ripoti ili linachita kuoneseratu kuti anthuwa anafa ndegeyi isanagwe komanso kuphatikizapo sikuti anthuwa anachita kuphedwa. Funso ndikumati Amalawi agwire ziti, Amalawi akhulupirire ziti. Dzina langa ndine Sam Mavita, iyi ndi Sam Mavita TV. Koma kumbukirani kuti nkhani zambiri ngati izizi tizizifotokozanso ku channel chathu china cha Nyuwani chimene tikuchitchula kuti Kulinji. Chitani search makuti Kulinji TV ndipo mukachite subscribe kapena gwirisani ntchito link imene ili mu description kapena mu comment yoyamba. Tikakumane komweko in few seconds. Bye.